Гажано эшъёс, выль арен, выль шудбурен! Тӥледын MTV Удмуртия но Богдан Анфиногенов. И чапак туннэ ми йылпумъянъёс лэсьтӥськом. Итак, пумиталэ. Арлэн йылпумъянъёсыз 2014. Витетӥ интыын ми лэсьтӥм зэмос удмурт веме. Нокин таре ӧз шуы экекек. Ме, учкы, нырысетӥ аниме. Удмурт кылын мультфильм «Лудкеч но Эбек». Шумпотэм Лудкеч! Кыӵе мусоесь но кыӵе чебересь та кык пичи нылашъёс. Башкириысь соос. Мон учкисько вал весь. Линда но Алина Гильмановаос. Ойдо туннэ чиктса басьтом ай. Ойдо. Мой народ не больше миллиона. Рыжий, как Леннон, узкоглазый, как Йоко Оно. Красивый, как Селена Гомес. Миловидный, как Алина Антонова, кудӥз лэсьтӥз та супер визиткаез. Удмуртия как республика сформировалась почти 200 лет назад. Пётр Палган, суперстар. Узы-боры лэсьтӥз куке но. Нош табере выль фильм «Пускар». Кино. Удмурт кино азьланьтӥське калленом. Я, очерк-а? Мар та таӵе? Мар меда мудронъяськем тазьы Гаян Петрович Агбаев? Кыӵе ке удмуртлык сярысь гожтэм, валантэм кылъёс пыртэм. Лыдӟисез, монэ редакциез ултӥям. Милемыз, идиотъёс, ӵотын возиськод-а? Тынад потэ, монэ мед уллялозы шуыса. Уг поты, мон ачим кошко. Кытчы кошкиськод? Мон ваньзэ верано! Та куным ваньзы верасько гинэ. Нокин номыр уг лэсьты. Дугды! Ӟеч луэ. Веразы мыным туж трос адямиос. Тон лэсьтыны мар ке но туртты. Нош мон лэсьтӥ. Мыным аслым кельшиз, эшъёс. Та супер клип, супер удмурты. Выходи из засиженной юрты, кто бы что ни говорил, мы супер удмурты. Юрты мыным кылдысен, юрты, кто бы что ни говорил, мы супер удмурты. Выходи из засиженной юрты, кто бы что ни говорил, мы супер удмурты. Юрты мыным кылдысен, юрты, кто бы что ни говорил, мы супер удмурты. Мы супер удмурты, мы супер удмурты.